Byange byenkola mbyekakasa. Ati wenfuna omuwala eyo nga alya sente dhange aye nga tayenda, ndidha bwidha ghano wampa obuntu obwo. Era kasita omugulira chapati n'agirya, asalaamu alaikum. Okuzaana wa kiteeteeyi. Nga wakumumalira biseera omukazi muleke. Muleke. Oba musaadha muleke. Muleke. Kyena nga oli serious nga omuntu oyo kuja kumwenda. Webale. Aye mbu kangezeeku. Togeza. Nkukobera weerala nti ghaba wa kumpi tomugha, aye oba oli kumwenda wa mu nhumba omwo, muwulirize aye ng'oli kumugha ebigambo biti, Nenda twise kirala oti nseete, tyenda oghanke ghanke. Eno YY Media yaida yaida Bakagwandi naisan YY Media omwoyo kunuma eh, abatwaga tusimba bye mukola oh, lyenda kundita Eno YY Media yaida yaida kulema subscribe liking sharing eno YY Media yaida yaida kulema subscribe liking sharing mukwano atukobere ah, ku kadagala kano engeri ekakolamu muzeeyi oti akadagala kano okaliisa buli omuntu yena akenda ng'alina ali kumusumbuga ata wa mu kyakulya kyakulya kyonka nga ki ekyangu ni chapati mm. Nekyangu ekyangu chapati kasita okula chapati yo kasita nkoba nti mala enaku isatu obukozese mm. bwotuukiriza eda enaku eisatu kuzalala wa kiriteeyi oba abali wa munumba nga aleetaku ekyankalania oba oli kwenda kumwingiza byona byona mm. kuzana wa kiteteeyi mukiboolibooli mukiboolibooli ah, so oti buno obulezi bukola ku bantu kikaki abasaadha n'abakazi bona bona mm, ngaita tukobere mm. pegaano oba omusaadha niwe diyendi mm. nga mukazi we alikukwenkyagalaniaku nkukoleraku mukazi mwaira ghalala mwaita kirala oti nseete owomunumba owomunumba ngeri yamulimbalimba mm, eh, oyo buli amukobaku nze tyaida kukola bwa malaaya nze ndi mufumbo ng'amaze okubulya ng'amaze okubulya so buti oti buti nga omukazi owomunumba nga toli kwenda basaadha bandi bamwende nga olikwenda oyogera bigambo ki okola oti oyo tegaano Mukazi wange nakutola waimwe na mwoyo guti nakuleeta ghano na mwoyo guti era nenda ove mu nyumba yange na mwoyo guti mulala. Eh. Buli akukobangaku yena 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 mukobe ebigambo bibiti oba bisatu. Mhm. Ekisooka mukobe oti muna nze tiri malaaya ate tyaidha kukola bwenzi mu maka ga musaadha nze ndi mufumbo kale nesonigha oyo oba obumaze taba bwerere ali omwo baasi omukazi airiyo oja ku safari nomala ye wiiki ebiri yagana nga ebintu bagemako ah, ah, ezira ezira oba omukazi naali kukuliisa iwe omusaadha oli kumalira sente kuluya hmm. omala biseera lwakukuliisa nakukoba ati musaadha wange wantola waife ng'onenda aye lwaki okola obwenzi kuluya mm. sente nodimaliranga kuluya mm. nenda olwalero okoma nolwalero luno esente dokola dona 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 dimalire nga munyumba muno oba okuza eki oba okuza eki aye nga ndikumanya nti oli kudireeta munyumba muno buli akukobaku ah, bana ndi mwavu nzira sente badi weda kukyankana myaka mpe nze ndikutereeza maka Tutwenda kugabira bakazi sente mpuga aliko mukazi aide ankuba ati nta ntasasana sente kuliya ayenda bakazi batufuge mukazi wona ali kukukoba mu isali kinala munumba mule era mwezimbe oyenda okuzimba kuliya nga munumba toli kuzimba aha eh? mm. Yokoko tujye omulise mm. Izimba munumba mm. kuzimba kuliya Kale awo nze tyaida kutyankalana maka naida kuyimba maka kugaita maka. Buno obudagala babukozesa batya? Obudagala obwo nkuba enamala enaku isatu naaba omubiri gugwona gwona amaadi gene liina aye nga mukifuba kyo kino ti kikyo ekifuba kino ti kikyo mhm. kya mukazi mm. Ekifuba kino naaba aye nga tobisaawo bano kyangu mm. tobisaawo bwala mukifuba bano mm. enaku diki baadiru magumba oyo esente amalira kuluya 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 leero luno. Ali kwogera ghano byona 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 byali kwogera ali kukuuta bulezi bwe ghano ati nenda esente dhakola dhona dhona ku luyi okwo dhona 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 adhireete mu nhumba muno. Byamukobaku mpaaku nusu lukumi agho ati leeta sente dhireete mu nhumba muno era bw'odhitwala. Mukazi wange bw'oidanga eno tomughanga budagala obwo. Ate bwena toidanga bwena toidanga eno. Nze ndakwidha eri yabansumbuwa. Aye nkusaba busabe muzeeyi oba oliko n'omukwano gwaife gubeewo mukazi wange gukazi gwenene gutyo gube gulungi lungi guti gwirugavu guli kaita gwidha tomughanga buntu obwo. Afadhali omughanga omujaji oti gyonwe. Baba nze nimanya ntya? Eh? Nimanya ntya oba n'oyo baba? Oli mugwa? Mugabughe. Wena onviiremu. Mba ntegeire nga n'owuwo. Wena onviiremu. Mba titegeire nga n'owuwo. Koti nga mwidye babiri. Awo ah. Iwe ogaba bugabe. Hmm. Tofaayo. Ah. Byaibwe. Hmm. Hmm. Pegaano iwe omusaadha niwe osoose okuliisa mukazi wo munyumba omwo mhm. tyenda okole bwenzi tyenda okole ki byona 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 nenda twise kirala munyumba muno oti nseete buli awokobaku tiwaida wakola bwa malaaya byona byona oli kukuuta obulezi bwano bukunkumule bulungi muteeri ku kyokulya abulye aye baaba wange nolemera ali bwera ati Kyala Badiru tame ah, munanvwaku obwenende obwo obwo bwenende obwo nvwaku nvwaku nze kyenda kukola bwa malaaya mu maka ga musaada wami nawe abakazi betukola nibakoba ati nze ndi muka musaada omukazi yokobaku ngaokibona kiri kudigida kirungi lwakuba oba mwiganga wagwamuku erinakukoba kiti nze ndi mukazi mwiganga eri yabaida ku wano oba zeyi oba bakaliro kyoka kasooka ndage nkuta kumpewo abantu abaidana bafiira mu bitundu nga ki bitundu nga wa mpegano kansokere e Rwanda liye yavuye Rwanda mm. Mm. Ndizeeko ab'e Luweero. Uh -huh. Mu Kampala mwonka omwo tibala. Bwayise oyo yendikukobera nti omusaadha ya mukazi yekyankalania mm. ng'atenduka mule n'ole omusaadha mule ng'ekibagaita kulya wa bwayise awo Kampala. Ekyogenda kulya nga ekibagaita abantu kulya ngaye mu buliri omukazi yaloba tebagaita buliri atenduka mule na baana be omusaadha atenduka eno aye omusaadha bwe yamona ghano eh. Yalumukambire yaida yaida nga ali kulira yankobera byona yeni gano ekisada yeni gano aye baba wange kiki yayiwe ntya Katonda mm. Wamuwa otija omuliise yabumuga yabumuga ghabita enaku ibiri mm. Omusaadha yeefulwa atategeera mm. aje muki mukisenge kye yatinduka mm. Mukazi yomukati muna nti eyo oyenda otangayo okuba bakazi beyo eyo kyeyamusooka okumukoba ng'omukazi kaye olwoyolwoyo yoli kusinga kuluma webale ino yasengula ero e, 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 emigayiro gy'omusaadha yatinduka hmm. Abaana bayira mule na leero balya bintu balya bintu byabwe balyayo tebakuwaku ah. Abasawo abandi akati omukazi oyo mundetere eno mukobaide obweluweero mhm. mwana Yosebini yaleeta wano abakazi abo mm. Omukazi n'abaana be bati babiri baali basatu bwire saawa ibiri nakaba kigomo nti amuna ah, obwire buno nze nkola mm. Omukazi ati be nenze tumane Enkya aidha kutunona, ka tuje e Maige tutenduke eyo. Enkya aidha kutunona twire. Nti aa ghazira bulabe. Kigwe ku saawa isatu yaabanona. Ku saawa ina omukazi yankoonera yankoba ghano ati muna ati mpegaano ni ni baaba andhiraku aye yaakakobya omukazi myaka mukaaga gwe. Maama nze nze nzira buguminkiriza obwo. Aye osobola okubimukoleraku? Myaka mukaaga? Nti ati myaka mukaaga yamwenda ku maiso mbawe kyoyo ki nti osobola okumunigiramu ku saawa ina edenkyo mm. Ati yamunigiramu aye saawa ikumi nomusaadha oyo atuuse ghano mm. Namukoleraku otija omuliise kunkyo ghabita enaku ina mm -hmm. Yakuba eisimu kunkyo mm. Muto wange ole ghale anzalira oyo omuyaye yeena agho yafulumira ghakigogo agho ati nakaigulirawo enkoko agho nti ng'akoba ati baino baabano n'abaliba nife ab'e Luweero kiri aa muzeeyi kiri bulungi waingiza baba kiri bulungi kiri bulungi okaali nabwo osobola okumwongeramu baba wonka bamwongeramu. Kimwongeremu. Aye baba kyenkukoba tidha kuwa saawa, tidha kuwa lunaku, tidha kuwa mwezi, ndi kuleetera ekirabo kyo. Mzei, kale okuba oti mwongeremu tomuwa overdose. Oba omuwa mirundi ebiri mu mwaka gwonka kabago. Oba omuwa mulundi mulala gwonka. Oti kabago nali kakitwawula. Kabago konka nakabaawula. Ah, baba oyo nakubonera nowe bwayise eyali atendukanga mule abo bona bona bayisa kirala. Wankoba na anegera niwe kusimwa ko teriye ko lyaba kubanga va kuliya. Anti nowe Sudan, owe Sudan yakuba. Nowa owa Germany yakuba. Owa Germany niye yasooka okukuba. Owa Germany niye yasooka okukuba. Sada iwe oli international buli saa eno oli ku nsi dha kuliya. Wanta ku nsi dha kuliya dona dona. Mu America oyo ndiyo. Oyogera lulimi ki? Era bayogera luzungu. Oyogera nabo lulimi ki? Ali mu America, ali ni mwani ne Kampala. Yamusindika yaida. Mzee Magumba. Aye anyway tubireka awo tujja kubyoge tujja kubyoga eno. Okay, abali kuliya bakusindikira abantu be bali muno. Wabayamba. Nabayamba omuyaye wange oyo niyankolamu ebyo byona byona. Kwa Y Media ndi ya studio lisigira owefu besede mu bikado ndene muzeeyi Magumba Badiro. Ah, muzeeyi wona akairiige omwagaana nga ali kutambula mu ngiro osobola okumunooma ekyumba kyaitaka kirimu n'ebitu lyaye munange mu byalo eno. Ah, eri abasadasada bano muzeeyi alina akadagala aye mbw atereziza maka kyobona obuyisi nze ebigambo ebyo binoona. Ah, nfuna akende ddala ye muzeeyi Magumba bambi twawayamuku ku kantu ke kano n'abantu abaida bosinga kukyaza eno bakazi basaada bona bona. Kasooka nkulage ku mikutu. Bakazi basaada owe Rwanda yali mukazi. Otyeyo n'ab'okumpi kumpi eno Iganga, Mayuge, Iganga, Idinda, ya Kaliro, Namutumba. N'amaka gayo nonekera gati i. Bugiri, Namayingo. Eh? Baida kubayamba. Era wabataasa. Mbataasa. Era ezira aleetanga complain kano ati aa. Eh? Muna. Oli muyaye. Aa. Ezira. Otuse nawo nkobye. Ebyange byenkola mbyekakasa. Ati wenfuna omuwala eyo nga alya sereda nga ye nga tayenda ndida bwide bano wampa obuntu obwo. Era kasita omugulya chapati n'agirya. Asalamu alaikum. Okuzaana wa kiteeteeyi. Ayenda eno ey'amagi Rolex, Rolex. Oba y'amagi oba yaki okutaaku kyananda kyonka kyotataaku. Oti mpegaano towa wakumpi. Owokumpi oba oli kweretera jambiya. Lwaki towa muntu wakumpi? Mpegaano ekintiisa okukukoba nti owokumpi. Oyinza okuba omwo ni mukazi wo eigulo owulira kukonkona. Omukazi aja okwigulawo ati nga mukazi. Ate ki? Ki ekikuleeza obwire buno? Ate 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 nga ate wetegeere ki? Ng'omwoyo guli kumulumirira. Mwoyo guli kumulumirira. Oba oyinza okuba omwo n'omukazi oyo wokumpi. Oli muwulu omwingiza omwo. Owulira musaadha iba kukonkona lwigi. Ojambiya obwo tetuuse? Otetuuse, eh. Awo nekintiisa okukoba nti oba omukazi owokumpi. Ekikaba bwa maani inho omuntu bwabulya bw'omuyingira irala aleebeeta buleebeete. Bwa maani inho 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 inho. Inho inho kikumi ku kikumi. Kyoka bw'oba nga olwo wajasi wakumusaagira kubusaagira omuleke. Muleke. Nga wakumumalira biseera omukazi muleke. Muleke. Oba musaadha muleke. Muleke. Kyena nga oli serious nga omuntu oyo kujja kumwenda. Webale. Aye mbu kangezeeku togeza. Ekyo nkukoberawo irala togeza. Eh? Togeza. Ah, Magumba ono alimba nze lekange ebyo byena noma ghano maama wange mm. Maama wange yampa akantu ako mm. Yanka tokanga mukazi wa kumpi ku kasozi gale ng'ova ku seero ng'oja gale buti ku kasozi mm. Nakandi omukazi oli yensiga kwe maama kwali yakalanga ati mm. mm. Nga kwakuya maido kwakuya maido maama yayaka ati obwene kyenakukoba obwene ayi gube mulembe guno ng'aleebeeta sawa yona yona omutima gumulumirira tuba tuti tuviire mu maido oluisi tuviire tuli mu maido mm. aye esaawa eryokugolola gatatuuka akasaawa ibiri tamana ayinda asooka abiteeko kuwano era yaida yali amale yagolola obale ku mpapula awo awo kabiri nga awo nina owundi ate omukazi nga yakwenze asobola oleebeeta eh. Omukazi nga yakwenze obwo bubi tyenda hmm? Tyenda era nkukobera werala nti ghaba wa kumpi tomugha aye oba oli kumwenda wa mu nhumba omwo muwulirize aye nga oli kumugha ebigambo biti nenda twise kirala oti nseete tyenda oghanke ghanke aa olingelinge bbe tuve mu nhumba omwo babiri baasi oba nakuliisiza oba niiwe omuliisiisa mu nhumba omwo muve muva muka. Nze nenda obuliisa banange nze tyenda kubundiisa. Oli mana otya? Oli mana otya? Nze tyenda kwenda ni mpwayo ino kwenda omuntu zala nawaayo nze tyenda. Oli baayo nakwenda yowulira mule nga oli kumwenda mm. aye nga yaida owamagumba. Nga toidi. Yakuliisa aye mm, niwe olikoba. Nga balisisa nze. Eh. Muzeeyi tonvwangamu. Oleka ita awulira nga ali kwenda oba ati musaadha wa mawulire tomuwa omugamu omujajja yaje yanu ogwo kale wow oli kwa wa media muzeeyi ah, ere namba ye baali baidi yamala yafunamuko obuzibu wafuna wagula isimu erindi Esimu liino. Tuwe namba yo. Empaka eh. Namba eri meka leero. Namba yo. Neno yene eno. Esooka zero. Eh, namba ya zero ya Muzeyi Magumba. Imwa bwaba ali serious nga tibya kugezesa. Ah, ona onaba ngoli ni mukabe no kwenda ogezesa kumbo omukazi ali kuja kwida waka. Tienda kugezesa. Omukazi ali kuja kwida waka mzee Bagumba akoye mbu ayenda bantu nga kituufu obona nga oli kukyenda ole akusumbwe akusumbwe togezesa muna ah, oda kwenda mukaaba eno ebipanga bidde omukazi aidasa ofalanda abalambaala awo namba ya muzeeyi ino ya muzeeyi Magumba 0708 63 87 99 abayenda muzeyi Magumba ali abaye bankubira ino tyenda byakunkubira bana ku bintu byaimwe bino nze mba bize bantu bakukubira balikunka oh, muzeeyi owakadagala muzeeyi owakadagala namba ya muzeeyi Magumba yindi basomera bala tibyenda kyova obona mba bulokinga mba bize mu mirimu gyange muli kumbuuza bya bulezi bw'abakazi bulezi bw'abasaadha bansumbuwa namba eri 0708 63 87 99 oyo ni muzeyi Magumba eisimu mwene niwe oligema lirino era liri ghano hmm. Nga muwaya hmm, nga tuwaya ng'omuga ajamuliisa Mukyakulya kyona kyona. Kyona kyona okutaaku kyananda kyonka. Ekyetebwa ekyenanda. Eh, ekyenanda omuli obufulu biki biki? Eh, nti ekyenanda eh, omena kyananda. Hmm. Ekyetebwa ekyenanda. Aye oba otandikira ku nkoko, mamba yaki, mamba yaki, mamba. Hmm. Byaimwe. Ebyo byaimwe. Tibikugemaku. Ah, ah. Wekaita muntu aida wuwo. Eh. Alya ku chapati mwe muteereku aye omala enaku dhiti isatu dhonka dhiti mm. isatu muwabukozesa aye otuusa naku isatu otaida nga yendi nokoba oti ate tibwagema aa neda omala enaku isatu dhonka leero lwakusatu tandika olwaleero Oba tonaabye tandika leero, idho olwokuna dhibe ibiri, olwokusatu dhibe olwakutaanu, olwomukaaga obumuliise niiwe olinkobera. Oli nkubira esimu ng'oyenda. Awo nekakasa. Ekiti kino kyabaise kalenzi. Nabampa ekiti kino era benakitolaku ekiti kino. Mbona ekakasa ekyo nkyekakasa. Agomba. Nkyekakasa. Hmm? Airi yali mu Kampala. Hmm. Yankoba yaida ghano. Hmm. Ali kwenda kiti. Aye na leero gini myezi esatu. Tabonekanga oba yalwala oba yakola ki. Ati mwe muzeeyi wolwala ate nga tukaaliwo. Ndi kwenda kiti kiida. Na leero tabonekanga. Okay. Nowekaliro oyo yena ali eyo omusawo kodi musawo. Ali n'ensimbi ku makono yene ali kukyenda eh. Aye tibabonekanga. N'abasawo bona beda oba eddagala eryo bajje beibire kwere buti baidiigo engaha abona ensi eno abaana abagezigezi era abakaweereza banaatwiba banange bawayo ayayayayaya. Abo bombi abo nabanendaku eno wekigandaalo omukazi yena musawo yena yayenda kiti aye tibairanga. Nze ebyange nekolera ghano zenka mpegaano. Ayo ni Mzee Magumba bambi Lilian Emayu getwongera okuwayako ko ah, naye ni namba ye yiyo mugifunye ere namba eyasoka yalimu obuzibu abafere bamala bagigwamu ng'abantu bakuba abantu batandika okusumbuga abantu babaferafera so Mzee Magumba bambi yafuna Eisimu yafuna n'enamba era nga womukubira oyogera ni mwene mwayogera ebizibu byaimwe tomana webiriterera zena mulika muti YY Media webale zena mwampa ku lwendo lwa maadi aye ebyaimwe owesoloti yankoba ati omusaadha oyo nti aye omwidi ati osobola okumughamu enkoko ati ghaba nga aidye nomughaamu enkoko mm. atutwere mu ziiko oba atutwere muna kodi yakoba ki atutwere aghazibu wabatoola aghazibu abakazi mukazi ali soloti eri eikazi lirina akabina idinde limazeeku linumiriza limazeeku emirembe magumba nze kyenda bintu byakutegatega bakazi aye nze nda kwida ghano magumba oli kuseka buseke aye ibanga lyamazze nga ndaaza zeena olumala okulya ku bintu nga zeena nga nekyanga Lwaki anumiriza obwagawo? Lwaki anumiriza? Muga akali. Emyezi omukaaga gyona gyona giti. Emyezi muwa ow'emyaka omukaaga mba wanakoba ki? Muliisa akantu. Esaawa eyo ali buli muge. Oba omukoye ennaku isatu. Myezi omukaaga wagemera. Amaliibwa otandika okwawuza amaliibwa. Ah. Mwezi omukaaga. Aye myezi omukaaga emitono. Aye emyaka omukaaga. Waliwo oweluweero ow'emyaka omukaaga. Kyenenda buli wetujja buli enjayo nkibonaku aye omukazi ti mwangu. Oba nga oli tolikona bufumbo era nga olikola just wa mukwano bukwano era ebigambo byoyogera. Nenda mukwano tyenda bufumbo aye tyenda nkwagala na musaadha wundi bakunze zenka. Oba omuntu waaba awo. Habaawo. Era waaja waayazanga kumaliibwa waira. Kyenenda ife abafumbo era n'abaawo ne mukazi wange weka n'aba n'abandi nga 20 kumbali. Aye nga tibafumbirwa babaawo bange. Aye nga tiba kumpi. Kyono ayinza n'okukoba ati kanje kuwana nkani bale. Ahobe. Bagumba bagumba. Ahobe. Awo nankutula enkende. Kale tiri kujja kuswika ghano. Oyo ni Mzee Magumba ndi yazidi yosigira abakali ku subscribing please go ahead and subscribe, like and share our videos. Aye mbasaba abaida ne bafuna akalezi ka Mzee Magumba munkubira ku kwesimu mumbuze mwa munkoberenga ku biri bitya kituufu bikolanga Mzee wali kunkoba nenda munkubirenga kuko kimpa kibaamu amaani zena okwida okobera abantu abandi mzee engeri yakolamu ebintu nga maze okumpaako obudulizi aye mwidagano baba weidagala mwajja mwafuna abantu baimwe aye mukubira ga mzee muti ebintu kubira ku isimu eh? Oweruweero mm. niyandisose olina okukubira ku isimu oba owebwayise ali kulya bintu owebwayise omusaadha yali yetendukira mu kisenge mule nga baya ekibagaita wano kulya. Kale muzeeyi nze ngoloire owaife. Ghazira bulabe.